Bienvenidos a su canal Rudy Aventuras. Hoy vamos a darle una checada a esta navaja, una checada rápida. Esta es una navaja legendaria de 91 milímetros, 2 capas. Es la Victorinox modelo Spartan. Tiene una hoja larga. Aquí están, miren las inscripciones. Ahí se ven claramente. Y esta. Hoja larga, cuenta con una hoja pequeña de precisión o bisturí. Miren, para hacer cortes muy precisos. Con esta tiene otra herramienta aquí. Este es el abrelatas y tiene un desarmador de 3 milímetros o destornillador plano de 3 milímetros. Este lado cuenta con un destapador, con un pelacables y un desarmador de 6 milímetros. Tiene bloqueo a 180 grados, un bloqueo a 90 grados para hacer palanca, o como se le llamaría esto. Mejor usarlo así. En la otra parte tiene este, que es el sacacorchos o descorchador. Tiene aquí el orificio para poner un alfiler, pero no lo tiene. De este lado tiene el punzón escariador con ojal. Tiene un palillo. Todas las funciones muy buenas, muy prácticas. Y la pinza, 12 funciones, lo que te puede servir en el día a día, en cualquier situación. Y la anilla, 12 funciones. La legendaria Spartan, liviana, delgada, muy portable. Por algo es la más vendida de Victorinox. Con esta imagen me despido. Ya saben, si les gustó denle like, compartan, suscríbanse si no están suscritos. Y nos vemos en su canal Rudy Aventuras.